Sinchira yobo ikena buna koreto na Lydiah. Abamenyi b'ensemo ya Kyamabundu eye gotoka imeye county ya Kisii nigo besokire na kwemurunganirya okomentekana kwa mariogo yo gotindi nabo igo okuborwa kwoborende asensemeyo aya nigo baya kwana maiga yo momenyi oyo muyo rebo igo omorokibwa Okisi National Polytechnic gusaganwa obotko bogokira rero na gotigerwa chingoma chemeyo abwase egekoreki kagere buna nigo abantu abo bagutumia amarioga yo gotindi korende asoyomo abekwa byara buna tokumanywa no murikyo ito Isaiah Maobe. Abamenyi ba Kyamabundu imeanyari balchache mbirero bale asikiri bagoteba buna nugo ichurana kwa mariogo yo gotindi ase binyoro byansemeyo baokwana rero mambia abamenya bunigo bateba buna ngonye serikali teri kuimuka bitambukiro bigwenerete ryo magima y'abantu abanga sensemeyo nigara kongu nje buno momenyo gaiga ubusari nkora ase kenyore ke amabunaro serikali timedinga yeberete kana nabagambi kero mumura yarwanetigwe tari yarwanetigwe sembo tukombo mime chinjale ngororo abantu balengo nasanywe tabantu bado balengoro yani tokorengereri asengencho yobusari obwabera ase kenyoreke yoto gosaba omusasi otufada nyanga nenda ira nemaega buna Lydiah chagete aracha Kyamabundu limo ararigeri abakeresto bae nabakaji bagaiga ababoli maybe ase nyomba osase omuntu yakonyora batebi mbokongi borase kinyoreke kya Kyamabundu serikali yeito ya Kisii County chakira bagambi beito bakaba sigali deputy siasi no siasi banyare ko bagutuma abasigali gocha se kinyoreke kya nyanju banyare ko operation yorore ngali kabisa egere amagwa koni woro ayuataga neiri anyare ko bakagusirigu aya nigo achire magiga y'umusayo yomo bw'emyaka ya igatwa oyubo igo oromoroki wabwe Polytechnic ya Kisii usaganwa na gotigerwa chingoma chintindi chebyoge bikageire koba emiyo asege kole ekyogi akagerwa koba ekyobo ibibwe chinguru eki bakagera na goteba buna nigo gekoletwa ama nobutumiki bwa mariogo yo gotindi buna echanga obwaki konondo nabo igo amono kunywa chinyasore asensemeyo boigo ngo batebinga maro iga bere baga karikonyo akara bakomnyo kigukuru baiga go bago cha batumira no mwana mwina ari montara kuno ningurime sengine juice ga no mana wingurime utwari wonja bagambi moto bugate tokolega siga sengine oyo onde bwesio gotoke para botuko itimine singa gota bwati ga sia ko nga yago rusi sia gotindera problem ngantanga sia chakerete na bara ibare ngo batanga ngo baburire tamarua ikagira marua ya kumcha nende bategeti initiative yo bogambi anga muri biteji twa bamwe batibakanya ruya babisubu bisi mbagutebo maine that is where abantu banyuta mu side ikagira marua ya gatua yabenyu yoko mwana weta maro yo kwando so yo mwana yo miete litkolie goro ikinyuri kikumanyira bagambi mbakemanyite akibona bataito kuburugera timwe tinga si teknology yaba bagambi bataigwa dressing ente komanza ororia koreki ngaki echo omukagirwa oyomo bwoboke bwago nigo anarigwa na kubekwa byara ase omuzao yonde aminyoki wase enyagitari ya Kisii level 6 egera kurwanira obugima bwaye ekero obutuki bwa chakigwe unakoenakia omugambi wenseme yo omusike John Ondande Asamarita John Ondande area assistant chief of Kyamabundu sublocation ili funzi Kisii JT no ago soma Kisii Polytechnic Kisii National Polytechnic miaka ya ega about 25 years au kore kosi ya automatic engineering igaringe ko diendagira yaye kulende kirako rubonyego wakaumira na murabande njira abo baringe na baragukonyo bakamurwania abo bamubedede meyo sebigoti naso mubiroye na bayigwete bobe oyo maze bali kumurwania twamubwatire na maene ikiagera igo bari kunywa naende krobanyule nalio chisegi chiachagete kiari chagete kurumo chuyu mpaka njera igase bago cha kumizanira ingolipoteri egetaseni kiagetembe kurwa ase chinsemo chia Kyamabundu imeanyari bali chache elietaliane Isaiah Maobe
Imerobero yoko murigia omunachebi no monene imense ya Kenya maiga ya David Kenani Maraga kogenda ase omutumoko goseritaya nigo ochaka nigo yachaka bene ritkoria rero abwase ekiombe kia Judicial Service Commission gekora no omunachebi no monene ntenenera omuswati Philomena Mwiru bakora egekaro kia bene amona banachebi nabinde abwase bamuri ngoria oyomo oyokorige kerogekyo omaika tuna side shitembwe bamuri ngoria igoro yekerogekyo nigo ekiumbe kebigambero asensi ya Kenya Judicial Service Commission JSC gekora wano munachebi no monene ntenenera Philomena Mwilu amona banachebi nabande baraige karege tangani gyoko morigia oyora chekoba omunachebi no monene aseke gambero gya Supreme. This is that time that the Judicial Service Commission is undertaking an exercise of this nature since 2010. This exercise therefore builds on the experiences of the previous two. The process is set up in accordance with the requirements of the Constitution and all other applicable laws and is designed to give each candidate a fair chance. Ayaniga gocha maiga yoyo kabiru munachebi no monene David Kenani Maraga gukora emirimo ya kitariki 12 mutinyo mutangani omwaka yoiga. Philomena Mwilu, I represent the Supreme Court on the Commission. I'm also the Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya. You're welcome. Nigo munachebi na side chitembwe bwekigambiro kia High Court enyora asa kongu maiga ya maboli komo buchera korua saba na chebi na byekiombe kioge JSC. If a High Court judge like yourself was hearing Mother Karua's case, a preliminary objection is raised on the first day and the judge takes 6 months, almost the last day of the 6 months as you are alleging, according to your interpretation, delivers the judgment on a preliminary objection only. Does Honorable Mother Karua lose her right for the 6 months? Because maybe 6 months was used by the court. What's your interpretation on whether the 6 months should be concurrent or consecutive in all the courts? Okay, I know what people have to be prosecuted. That is the mandate of the DPP. But as you sit as a judicial officer, you should be able to sift out what has been brought for serving other purposes and what has been genuinely brought as a court case. And I'll give an example, like granting bail. I can't understand why a court will take a whole month to grant bail or deny bail. You'd rather even deny so that this party can go to another court. But if you take Ekeombe kioni gokera chie korwa amaboli gochase abanachebi nabande kianda bali bakoligia ekeroge kiokera oyomo asekera lituko goikachitaliki 23 mutinyo kano mwaka yoiga. Eric Bosire, Getembe TV. Omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha nigo akwanire igoro yoko igoro w'ekiskuru abwase atebire buna nigo ekalenda erachi gotigara buna yarenge abwase aganira abaruki babonsi gwikerana kiskuru kitariki 10 cy'omutienyo gatano omwaka oyoiga. That since it looks like the pandemic is starting to flatten, there may be no need for now for me to summon the education stakeholders to look afresh at the timetable. So the timetable remains as we had decided earlier in the year. As far as the results are concerned, the results for the KCP, I said, are within 2 weeks. We are still within that period. All I can say is that we are doing extremely well. And preparation for marking this particular set of exams is at a very advanced stage.
Na kurwase Ekeonga ya Nyamira omorero nigo outia gusamba hoteli y'omogaka tindacha eyo gotoka ase township gosase ensemo ya Tente ward ya township abwase korende abamenyi baikira nabo na komokonya kolimia omorero oyo. Nchembona nyoro moro kama owo kuri nyomba gali. Nje nawaza nachi twachi kikyabera. Ndagera ya sarikali. Twachi kora alimirende. Basombira maje go cyariga. Inde nyomba mole ya alimire. Gali eno cyo cyarire twanyalende. Anyole twakore kuri myomorero rende. Inkero tegyanga. Ndora mare ekerenga kyale to muro iningi. Ono ndora manyaro ikera. Okay. Abana baratenga ki estime kale obenyomba. Usene chinko bakaija tiko chime no tamanyaro ona. Na inchi onali kurukurunga ngera about 300 liters kurume. Erna itira lami na nyorangu muriro ogakariwo. Aigase umuchi oyukwa na Moses yonyingera kidi litamanyikane temono ntindacha. Asumuchi ntindacha. Igo nchenda abo mwenge kyare kinarora narora bana inchi bakuminyoka na kulimya omorero asobwangu biyamo n'abana inchi baminto batente asengeje emirimo ya mwakora tukaiga nyomba ngaya enkonyoro muchio nukari angene para gwokira omorero kweli erio kiri tire teri nyinge sana bono narute binto nabwate inse nansa kuminyoka goika goika nyombe yinigere koroshari bale chichaba tisikorende buna corona nero ya antaniria bantu gotaka bwachire ono bantu bakweligeri bale bakoroshi chichaba ti baoni abwe para amana kanyore nyombe ina omuriro chakirete bo. Ekiombe kia Kenya Union of Post-Primary Education Teachers asoro sagiarwa Nairobi gekora wa nomorikyobo Isaac Masenge nigo gya kwanere igoro yobo lima ebinyinyi bya COVID-19 byaretire asichisemi. Ekero tukwaneke maeno burero bwa COVID obwachite ne chinguru chitakagire. Ekero ngukwana kurwase omurengo ito buna balimu our members abange twasirira our members abange mono abo babwate conditions amaroirande buna chaba diabetes pressure enamba nene twasiriri yabalimu baito bari our members uisakuriga lyo mwaka ulio era ntubune ibyo byabalimu nto imogete igoro ukwanera igoro lya balimu aba babwate emechande serikali ikamanya kuruika ruri ndeli bagali batanga bali emyaka 58 mbaba isa kuripoti kuchia semeremo muna tukukwana bado buroiro bone challenge asaba alimo ngekogera abana ababa bubwate barabumburi ko ba affect mono muna bo affect abali be myaka ya iguru igo muna bono ntubwato obuo ba school jiko iguru mutinyo gatano nande because abana ni sikobale baenda to interact ne society ntuli nabo maene nga abalimu abambaje babe safe ekoro bakuja kwirana abana bakurana kuja chi school ntubwate challenge na yego ratokotebya abalimu ababe myaka ya senior gochigoro 50s kwenda gochigoro baenda babetweliogo elinde banyara ko bako ba safe bakuirana kara bakwando ibitabo bya abana ko mark kwando assignments ko basomye class email no nyoremba bwate some immunity ko batanga kurwase uburwiro bo in case abana bacha na school. Maiga ya bonchorori ya bebinto ebike gutagurwa ebibanda byabo ase omuchobo songo nigo abanchorori yabo bairanira koneria ebinto byabo bagutumia amago kabo egento batebirubra nonye nabo nigo eserikali ye county ya Kisii egendrete ko basagana abo ase baganire konyora obokonyi buna tokumanywa no murikyo ito Joseph Mose ogosali gwakwe ebibanda byabaonia bakabake imeyo muchobo songo negento kiaroche chiburaburwa chiaiganaria egati yabaoni abo ne serikali ye county chiki ibere magega yayo abaoni abo nigo bagenderete nebirero ase kiri bagoteba no gwetera obugimo obokongu wetera bono tibabwatie ase bakwenyorera korwa mukwa noyo mase balia ebibanda byabo byatagoretwe ase ekanisa ya Anglican Church of Kenya mbarabare nebengi ya APSA ere nabamwabo nigo bakwemurungania buna nigo bagoserigwa nonya nekero bakoneria ebintu byabo koboko
unabona iko monta kara gutaguria kibanda na babona to wathi asa kugenda gwi nabona bato gukotena none bito kubugura kibato baseri gwese ibande ibito abakonya na bagutubinya kara batubate n'ibintu bitatu bagubira na mu mato ibwati ndosingi gasigane gachwakari na yakorire ku mwaka 99 mpaka bono yaikirikande gatikabere togotegwa tonache bitanda tonache bitanda ibito bigakea lakini kero gukia litukuria ramisi gutuko twachete goja tukanyora kirege ntongeyo Robina kwambuka boigono mongina oyomo obwato borono mono buna akoerera na verda igata ngurwe kaunti taracha na verda ko 1993 togesu kuma tokabasia sai tokaga bakaboro sana bairaga wana kara bairaga wana basaibuto nkaitogo kino wantegemere tono tari abu boka na bange bakolera obisi eyiga yabo Agnes areri tamanyeti enchera arabe okwenyorera nonyane ndagera onye tari kurwa ase kibanda kiaye kurwa ititiri no ndo busonga ona ajitende nyaruka na amele chimbije mabano mutu iye ge usikia ni gazi kabugatwa kanyora kimu kibune bintu no nko be kanyaro kerege njeni bwata bana chinta kana bunande ni mera chimbuje iga enda limbwata enkoriera ensemo ende bwate obokongu ne stage ya capital aiga abone bande boigo nigo bali ebirero asekeri bagoteba buna abo bisabe county tibali ko ba molembe ni bana mambi twaboka twanyara baba mintoga chingoli chiachire ebintu byayambyenda photocopy nerali binde ibakoira ndomaite sibago chibaira nko iberu tore ndori korara ndobwati toro togo cha taoni baira bintu inkantu atigate changa njabana tindi kwenyara koyeka nande tinko nyara tingo enda jana mnande bakonya gotonjinte na mapera ngoni ne chiabukato baire chiabukato chiane omuti nyomo ngima bakona gosoma go chiso ababuroboro kerabono aboni abaiga nigo bagoteba buna tibarae gwachi sababu chiagerete bibanda byabo bigasaliwa kolende ebicha ekoyorokia ni yokugania kugokinya ebirengo by'omuchi okisi kolende ine enchira endonge ebonete kubwatigwa nereri Recho Otundo noyomo ase bali mutwe kurigia oburayi bwe county ya Kisii municipality yako na machira sichaye ku World Bank arau ne county yako na machira sichaye ya devolution ku national government ona chi project tinchire ba gukora ona tutaite tu understand rero iga ku Kisii municipality yakabeire tete bata an audit questions ba nyolire ana bato David Dobions ba koreire ngono yego tuka umuntu ko sel gwalenge umuntu ko sel bintu bya ibo sali ko bintu bya iya sali kina wantu ko compensate no umuntu ko sel go wantu ko we notice ana yego an alternative place naro are equally good ara nyane ko ne rio dinero ngenda ko ne riororo indi tubasu kutabantu ko ito because what we need these people to be ebirero byaboni abaiga bebintu bikebike imeyo mucyobo songo imbiri yabona serikali ye county ya Kisii eborokiase barabe bakora ubunchoreri bwabo ngonyore mbali gucia kobera aigase bali chinga kechiga kuripotera Gatembe TV imeyo mucyobo songo county ya Kisii eriterana Joseph Mose togotigana nayo nigo ngukwirania ye mase ya mombakase ekenyoro kya mego kumarani imeye county ya Kisii abwase omusacho yomo aserieta Julius Ogamba ongera anyatko baga kumutibonga omwana oye omunyaruka bwe miaka 5 nomo na gutamira ebitutume kolende litko lya lero nigo omusacho yo abekwa byaran amonabo obsakurwase ekiombe kyobotuki asensemo ya Kongasi Kiambogo imeye county ya Nakuru ongera nigo kibwa busi obwekigambero kya Kisii loko tabwase alinwe bond kolende goikaritko lya Jumatatu nigo arachi goikibwa busi obwekigambero Ogamba ongera ostakiri meganeri wasorio gotubonga mwana wo mabichanderi chiko amaelezo na yuchari expertise kwa mtinyuko na mwako yoga alitenyo sub location ya kutoka Marani sub county ya Kisii kwanza ndende na mabichanderi chiko wasoyo busacha kwao asoko pokungu mwana mwemekasta omano yu kwa medina no mwana wo neke no start kene okay no stakiri neri goso yo mabichanderi chiko ngonya rete kwa como kunyo busacha kwao omano yo mwemekasta aseo pokungu kwae neke no start kene okay no sio
following grounds. Kiongozi wa mashtaka wote watanyara kwa bond sababu ya maelezo yako eleza kotini. Discharge. Abo tanga eno mwana aenda to mabo mwana yo otibongete. That child has only known him as a father figure or not. No mwana yo berega kama nyamna aenda to mabo kake yons. Secondly, Your Honor, immediately the incident happened on the 3rd day of April. Nande karwa koleta ma ebege koneke karwa ke koleto. He ran away. Owata mete. Yes. Yes. He ran away from home. Owata mete korwika. Until yesterday, Your Honor, it was due to public pressure that he was found at a place called Congo-Assis in Nakuru County. Yega igoro na kwanya to ba ko rigi mpaka ba onyora asa ko Congo-Assis. Place called Congo-Assis in Nakuru County. So in Nakuru. Yes. Kwanya to county ya Nakuru. And he was escorted from Nakuru this morning. Okanyara ba ko rigi ko Nakuru wana mabirero. Na kitu wana rigi to ko somera mashtaka au wana marowali. In the first instance, he has shown that he's a felon. Again, the recording tanga ngaya to kwanya ko we bon sababu o oro kiringa o tama. So in the interest of justice, we pray that he be remanded in custody at GK prison. Bago de wa o prison ya GK. To gani teke na gete gere. We can request for an hearing. Bago se ni ke auke ko ya mapema. The minor is in a children's home. Sababu mano ya kare children home asaka begire. And the IO is in offensive, Your Honor, that matters security is also abused. And oya uchunguziki ndeke abo denga mamungu abo security ya India. So we can't go for an alleged. Bago sawa lo ya yo wo tegere lo kinna ya mita ya ngekena. Bago sabe kinna oya lo ya ne wo tegere lo kinna ne bond to ko unyo mo kwa se bond yevi. Ese bond. Yes, se bond. Lakini asabu kwa bila mungu ko. Naomba msamaha nitoe bond. Kwa sababu umuntu nabwato mukuru gakwite kama uchikorete huyo na ndio nari kunyara kutunga ko mwana wike sababu bibi yangu alikufa ndio nikaenda kuleta huyu nari kunyara kumutigonga kiagera ne singewaza kunajizi huyu na sabira mungu yakondi kiagera ni chipika na abana bumbwate naomba msamaha sababu niko na watoto bande bale secondary ndio nari na wengine wako secondary school na sabe ekutinche ngeko na bonku randiki na yo naomba nitoe bond na kutafuta tafuta niendeshe kesi kote yote aina wana iko open iko bond bond iko ile na kiko tegera rubango. You can be assured of the next hearing date having set the conditions. Ekere kinege shiro tegera na yo kunya ko bago ko bond kero ya tegera bitangani ese bond 19 April Monday. Yeah. Come back from Monday for hearing. Oga shukuru ni kuko ile chuma tatu kinakia wao kente gere do. Tarehe 19 chikare tarehe 19. Wancho murigirira na bokere gekore kyo goichania nyoranga ege ngani yo gosege kore ke nigo gya korekanete eikia yemo yaitire abwase omusacho yanya tkobaga kumubwato omwana oyo munyarukana ogwe myaka 5 no mona kumutibonga ase chinsemo chamarani korenderero ikiwe kigambero ase togotigera ebigambero binyarko babigokora egasi yabo oikrabo mwancho murigirira no ko yabutorera amangana itama ya senjera yobo ikran korende nande chikoraga Chinsa inya ninkoretere amangana yo amona yanda mange Lydiah Moraa burigirira obia.